Witajcie. Jestem na lotnisku Zielona Góra Przylew. Pokażę Wam w weekend wyjątkową atrakcję dla miłośników lotnictwa. Drugi światowy zlot śmigłowców. Podczas zlotu zobaczymy unikalne prywatne, cywilne i wojskowe maszyny. Zajrzymy w głąb lotniska. Wydarzeniu towarzyszyć będą liczne atrakcje, występy artystyczne, pokazy oraz zawody śmigłowcowe. Obserwujcie mnie dalej. Do zobaczenia na moim kanale.